Jotono lamsogon the secret live daily channel norok display o kaham ke nanu khana Phonok Kha Bwsai Wansa Chwla Bai Tomung Hamya Tong video call kai Phonok tongmani omoti rong nugui belano jablo likha tei o video no sanamya hani tongmani no phia ba omoti brirok no saya hindian ge borok teibo layo kaisa example chini tirprasa Chwla Bai Wansa bosongni brirok no tonglai viral angmada nukha angle nugyako norok sabo nukha kisa comment kai sadi and obono tui kaisa kongno reply nai sini tirpra juk brirok hinke tamo asuk buni dophanomang chajaka kubui kongno sana thangke omohai borok maya bo kom tamni hinba borokni buma bufa eba ke borokni takhuk bokuk kisa kobor wngkheno se nokni nokri rohor nonokhe 1 second phanose nanglak tamni hinke nung kaisa tirpasa bosongni borok nungke wansuk tongkhana nono kaham ke toninai tei kaham ke care khainai hinai actually amteya wansukti kaham ke wansukti jepru bo sanmani manba kya hinke nono tamo khlai nung apro hinke nung tamo ungei thangno nung nije phanase saimanglak nono bwthanani borok 1 minute phanase nangya plus o taku hinke belai duku nangjagui kabui tongjaka bono asike tomung hamya phunugui duku rumani nini bo bini saifano panai duku bini mokolni mukni saifano se dam tonglak bat bwri norok omotui rok no tamo kok no sanai eba ke tamo comment khai sabai kambai।